Y cracyr Nadolig. Dydyn ni ddim yn gwybod beth sydd y tu mewn i'r cracyr yma, nes y byddwn ni wedi ei hagor hi. Surprise! Pa surprises ydych chi'n gobeithio cael yn Nadolig yma? Fe gafodd Mair a Joseph surprise mawr. Oherwydd roedd Duw wedi ei dewis nhw i wneud rhywbeth arbennig iawn. Fe ddaeth yr angel Gabriel at Mair a dweud wrthi, nad oedd wedi priodi gyda Joseph eto, ei bod yn mynd i gael baban. Ac nid unrhyw fabi bach fyddai hwn, ond baban a fyddai'n dod yn waredwr y byd. Mae'r glec wrth dynnu'r cracyr yn gallu ein dychryn weithiau os yw'r glec yn glec fawr. Roedd y bugeiliaid yn y caeau wedi cael ofn hefyd. Beth oedd wedi ei dychryn nhw? Fe wnaethon nhw weld angylion. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywyd. Ond fe ddwedodd yr angylion wrthon nhw am beidio gofni. Roedd ganddyn nhw newyddion da i'r bugeiliaid. Roedd Iesu wedi ei eni ym Methlehem. Fel arfer, mae papur bach mewn cracyr gyda joc neu bos arno. Ydych chi bob amser yn gallu datrys y pos? Na finne chwaith. Doedd pobl yr hen fyd ddim yn deall yr hyn roedd y proffwydi'n ei ddweud chwaith am eni Meseia. Roedd y cwbl yn ddryswch iddynt, ond ganwyd Iesu a datryswyd y pos. Daeth popeth yn glir yn ddoef. Tu fewn i bob cracyr, mae coron bapur sydd yn atgoffa ni mae Iesu yw'r brenin. Brenin y brenhinoedd. Mae'n frenin ar bawb. Tu fewn i bob cracyr hefyd, mae anreg fechan sy'n ein atgoffa ni o'r anrhegion a dderbyniodd Iesu gan y doethion, aur, a thys, a myr. Ond cofiwn y Nadolig hwn am yr anreg fwyaf y ddaeth i'n byd, sef Iesu ei hun.